Tuni hin thusim khat ana seikhom kit ute. Tuni a thusim ana sei ding u chu ahile, Lilin le Hoineo amani thusim ana seikhom ding u ahin. Ima sei talou in thusim hi ana sei pan tau hite. Lilin hi mi genthei ahin, Hoineo hi mi nomsa ahin. Ipi ti hung kihei hon a, ipi ti hung kingai hon ham, ana seikhom diu ahin. Thusim hi kipatna patna achaina chan ana ngaisuh kei dingin kitem uve. Ahile, thusim chu ana sei pan tau hite. Nikhat hi Lilin te hi jan a imut pet un, mi phalou hon jan khang in kot ahung beng beng un ahile, Lilin pa chun hon ding ham, hon lou ding ham, akigel boi lheh jing tan ahi. Chuphat in kot abeh beh jing phat un, aman jong kangchan ache in kot chu aga hon le, melhet lou mi phalou ho ana hi tauvin ahi. Chuphat in Lilin pan jong, ipi ham sopite, tujan laitah a ipi nahol u ham, ati le, mi phalou hon gangchel in meithal asatdoh un, Lilin pa chu akaplih tauvin ahi. Chuphat in Lilin nu chu apeng jah jeng in, lupna pat chun ahung lhaidoh in ahile, Lilin nu jong chu akap pai tauvin ahi. Chuphat in Lilin le anaonu chu akicha lheh hon jeng in ahi. Chuphat in mi phalou hon insunga nei le gou akilah uvin, insunga midang um talou ham tin insung chu ahol pan tauvin ahi. Chuphat in Lilin le anaonu chu akicha lheh hon jeng tan ahi. Potna ding amu hon lou phat in, tamkotna pat chun akichom lha hon in, jan noi a chun ajam jam hon jeng tan ahi. Jan noi a ajam jam hon jeng in ahile, Lilin le anaonu chu umna ding ahet hon lou phat in, nala kom sunga chun a imu hon tan ahi. Ajing kho ahung vah phat in, amani jong ahung potdoh hon in, in lang che ding ati hon le, ache ngam hon tapon ahi. Amani jong chu neh ding ahet hon lou phat in, tichun ahung vah lele hon in ahi. Kho khat na ahung vah lut hon in ahi. Amani jong in khat na, in khat amu hon in, in maidung a chun neh ding akihol hon tan ahi. Chuphat in neh ding amu hon tapon. Chuphat in avah lele hon le, in mai a chun thil ahin suging kha hon in ahile, in neiten ahet phat un ahung potdoh un, in neipan, koi chapang nahi ham, nahi hon a, tu jing laitah a ipi nahung bol hon ham, tin ana phoh tan ahi. Chujouvin Lilin in, Hepa, nei ngaidam hon o, tin ngaidam akithum in ahi. Ngaidam akithum jou phat in, in neipan insunga koulut in thudoh anei tan ahi. Chujouvin in neipan thudoh ahin nei tan ahi. Lilin koma ipi dinga tu jingkah laitah a ipi nahung bol hon ham, ati le, Lilin in a insung u umchan chu aseipeh tan ahi. In neipan ahin hethem tan ahi. Hitichun ahung kihou chai phat un, in neipan achanu akou in, Lilin teni hi agilkel hon inte, mu ganehpeh tan, atin ahi. Hitichun bu ahin neh chai tauvin ahi. Bu aneh chai phat uvin, amaho jong ahung kihou khom uvin ahile, akihetto nailou jeh uvin, amin u ahung kiseipeh to tauvin ahi. In neipan ahin dong in, Lilin koma, nanaonu hi amin ipi ham, ati tan ahi. Lilin in jong, Hepa, kanaonu hi amin Nanao ahi, atipeh tan ahi. Chuphat in Lilin in, Hepa, Nachanu khu amin ipi ham kahet nom e, ati le, Hoineo ahi, atipeh tan ahi. Chujouvin jan ahung lhung tan ahile, ahung imu tauvin ahi. Jan a imut pen un, Lilian hi akigel gel jing tan ahi. Chulai a ka um jong chu aphanai, hinlah pasal kahin kivahna thei thei in kivah tange, tin ahung kigel lha tan ahi. Chujouvin Lilian in anaonu imut pet chun, anaonu chu aven availhah tan ahi. Nao, nang chulai a na um in lang, kei pasal kahin kivahna thei thei a kivah tange, tin anao chu a imut pet in ana dalha tan ahi. Anaonu jingkah ahung kitho phat in a upa ana um tapon ahi. Chuphat in anaonun a upa amu lou phat in akah in akap tan ahi. Chuphat in inneipan akah chu ajah phat in ahung potdoh in ahile, Lilian naonu chu lupna chunga chun akap kap jing in ahi. Inneipan, ipi dinga nakap ham, ati le, ka upa kamu jou tapoi, hoija che ham kahet lou phat a kakap ahi, ati tan ahi. Chuphat in inneipan, kap tahih in, na u um hih jongle nang chulai a na um ding ahitai, kap tahih in, atipeh tan ahi. Chuphat in Lilian naonu chu akah chu ahai in, hitichun amu khom tauvin ahi. Chuphat in Lilian jong chapang cha ahi jeh in sum hol ding jong ahepon, genthei tah in ahung kimangcha toupeh tan ahi. Toh thei thei ahin tong in, hitichun ahung kimangcha toupeh in ahi. Phat ahung che che in ahile, Lilian jong ahung gollhang doh tan ahi. Lilian in, ka naonu hi hoija um ham, hoija um hitadem, tin alungkham lheh jeng tan ahi. Nikhat ni Lilian hi natong in akondoh kit tan ahile, anatohna hi lamlen pang ahi jeh in, mi hi achesuh achetou mi atam lheh jeng in ahi. Lilian jong anatoh pet in, hekhah lou beh nungah mi thum ahung un ahile, hiche a hung ho lah a khatnu chun Lilian chu aven ahile, alungset lheh jeng in ahi. Hoineo in jong alungset jeh chun in alhun phat in apa koma asei tan ahi. Apan, koiham khatvei hin pui in, namu kit phat le kakihoupi nom e, ati tan ahi. Hitichun phat ahung che che in ahile, nikhat hi Hoineo jong school ache kit tan. Lilian natoh pet chu agamu kit tan ahi. Chuphat in Hoineo in, he o, kapa in nang chu in a khatvei hin pui in, ati chu o, aga ti le, Lilian in jong, kahung nom poi, kei mi chaga mi genthei kahin, nangho mihaosa nahiuvin, kahung nom poi, atipeh tan ahi. Chuphat in Hoineo in jong asei kit in ahile, Lilian in jong asei in, kei mi genthei, mi chaga pen napan eihin kou jing chu kakiphalam val e, ati tan ahi. Chuphat in Lilian jong anatohna a kon in akisutheng in ache tauvin ahi. Amani jong in aga lhung tan ahi. Lilian le anaonu, Lilian le anaonu aneo lai hon a aga jamlutna hon in chu ahi, ahin hetdoh tan ahi. Lilian le anaonu aneo lai hon a aga jamlutna hon in chu ahi, ahin hetdoh tan ahi. Chuphat in Lilian jong akicha in alut nom tapon ahi. In a chun Lilin naonu jong ana um in ahi. Ahivangin Lilin hi ka u ahi ti ahe tapon ahi. Chujouvin inneipa toh Lilin chu akihoulim lhon in, athusim lhon akiseipeh to lhon in ahi. Inneipan, kei jong kavangset dan hi, kajinun nao anei in chanu khat kanei lhon in, kachanu lhon chapang cha ahi nalai in, kajinu hi dammona nasatah in ahung dammo tan, vangset umtah in kijen dam jou talouvin eina dalha tauvin ahi. Lilin koma chun asei tan ahi. Lilin in, Lilin koma chun asei tan ahi. Lilin koma, chulai a um in lang, toh thei thei itoh khom uva, neh thei thei ineh khom uva, phai lou ham, ahin ti tan ahi. Lilin jong akipah behseh in, inneipa chu akoi jin akap tan ahi. Hiti chun ahung um khom tauvin ahi. Lilin in jong, Hepa, Lilin in jong, Hepa, khat hi koi ham, ati le, inneipan, ama hi kei cha ahipoi. Jingkah khat, jingpi tah in insung ahung vahlut lhon in, aupa toh, ken jong kaven ahile, kalungset jeh in ka in a kaumsah lhon in ahi. Jan ka imut pet uvin, aupa hi ana jamdoh kit in, kamu jou tapouvin ahi. Anaonu chu kaumpi uvin ahi. Tuhin ahung nungah doh tai. Amin hi Nanao ahi. Chuthu ahin sei phat in Lilin in anaonu ahi chu ahin hedoh tan ahi. Hinlah anaonun vang ahedoh naipoi. Aumna te hi mihausa, mi bolthei tah khat ahiuvin ahi. Natohna jong lentah anei uvin ahi. Nikhat hi anatohna mun uva agache tauvin ahile, inneipan, Lin, Lilin koma, ven, hiche a ka insah ho jong vetup ding um talou, chapa la kinei lou, tin Lilin koma, Lin, tua pat a nang hiche ho hi tua pat a navettup jeng ding ahitai, atipeh tan ahi. Natong ho hi phapha nam phatah a navettup ji ding, nanaonu Hoineo toh navettup lhon ji ding ahi, atipeh tan ahi. Chujouvin apan Lilin koma, Hoineo toh nangni ana kihoulim lhon in, tin adalha lhon tan ahi. Chuphat in Lilin le Hoineo chu akihoulim lim lhon in ahile, Hoineo in, He o, kapan in thupi tahtah asah a, avekol ding pasal anei lou hi kapuna mong mong e, ati tan ahi. Chuin Lilin in, Ipi atile, chapa khatcha anei lou ham, atile, Hoineo in, Kavangset dan u chu, nao neina a naosen toh kanu hi beitha ahitai, atipeh tan ahi. Lilin in, Achuti ham, lungset na umna lom lom e, atile, Hoineo in, He o, nang na um ta hila, nang navekol le ahi jeng e, atipeh tan ahi. Hitichun nomsatah in aum khom khom tauvin ahi. Lilin naonu vang, Lilin chu koi ahi ahe naipon ahi. Mu jong amu nom pon ahi. Lilin in vang kanaonu chu ahi ti ahen, hinlah tahtah in asei ngam naipon ahi. Hitia aum um phat un Hoineo in Lilin chu ahin lungset doh tan ahi. Hinlah Lilin in anao banga agel jeh in lungsetna kingaipi ding chu ana gel pha pon ahi. Lilin hi jingkah phat natong a ache jeh in, Hoineo in ulen ding nehthei aga thahpeh jin ahi. Nehthei ane khom lhon jin, akihoulim lhon jin ahi. Hoineu hin alungset mong mong tan ahi. Hinlah Lilin in vang lungset in, hinlah kingaipi ding chu apom gel thei pon ahi. Hitichun phat hung che che in ahile, Hoineu in jong lekha sim ahin chai tan. Ama jong lekha sim achai phat in nurse jil dingin akigong tan ahi. Nurse jilna dingin gampam a ajil ding ahi jeh in, chena ding ticket ho jong suhtohsan akikoi tan ahi. Nikhat ni Hoineu hi achena ding anai tultul tan ahile, Hoineu hin kachedoh masangin Ulen hi kakilungsetpi a, kakingaipi got ding ahi ti ahin kigeldoh tan ahi. Hoineu hin agel thupi pen chu ahitan ahi. Nikhat hi hiche thusei dingin mun khat a koima hetlouna khat a ache lhon tan ahi. Amun alhun lhon phat in Hoineu in asei tan ahi. He o, tuni a hi nakom a seinom kanei jeh a, tuni a hiche lai mun a kahin pui nahi, ati tan ahi. Lilin in jong, ipi ham naseinom chu hin sei jeng in, ati tan ahi. Hoineu in jong, he o, hiti hi ahi, ken kahin mu masat ni chun kahin lungset nahi tai, ati tan ahi. Hitichun, hitichan ikivop lhon tan, lungsetna thu nahin sei ding ham, tin kana ngah ngah jeng in. Hinlah, nang nasei lou phat na, tuni a hi numei kahi vang a kalungsetna thu kahin sei jeng ahi. Hoineu in, numei thusei, tin nei ngaineppi hih beh in, lungsetna sangpen a kahin lungset nahi, nei sanpeh te, nei sanpeh in, lungsetna sangpen in kahung tauve, ati tan ahi, Hoineu in. Chuphat in Lilin in, ipi dinga hiche thu nasei ham? Kei mi genthei mi chaga kahin, tobang thu nasei hi, napan hedoh le ipi a eimu ding hitam? Ken kanao banga kagel a, tia kigop lhon hi pha kasah ahi, atipeh in ahi. Lilin in, hiche thu nasei napan ahin hetdoh nini le chu ipi a eimu ding hitam, tin Lilin in Hoineu chu adonbut tan ahi. Chuphat in Hoineu chu alunghang in, chubanga nakilungsetna, kalungsetna hi ima a neigelpeh lou ham, ati tan ahi. Hoineu chu alunghang lheh jeng tan ahi. Alunghan jeh chun Hoineu in, ti chu ahile, kapa toh ana kingai lhon jeng tan, atin, lunghang tah in apotdoh tan ahi. Lilin in alungset lou ahipoi. A-in uva um ahi jeh a, tobang thu asei hi apa in ahetdoh ding akichat jeh a, alungset vang a asei ngam lou joh ahi. Chuphat in Hoineu in achaina mong mong dingin Lilin alungthim betna din lunghang tah in gamlanga apotdoh kit in ahi. Chuin Hoineu in ipi abol tam atile, kol a kichom lha dan dan in kol noi langa chun athi bang bang in athal in akijam tan ahi. Chuin Hoineu hi apotdohna asot tah jeh in Lilin jong alungdong lheh jeng in, gamnoi langa Hoineo chena lang chu adel tan ahi. Hoineo hi athi bangbang in agalmu tan ahile, Lilin hi akicha behseh in, amumu chun alhaijin, amun alhun phat in abet le kho hetlou phat in alungdong lheh jeng tan ahi. Chuphat in tui ahol in, tui athekhom in ahile, chomkhat jouvin Hoineo chu kho ahin hetan ahi. Hoineo in ipi asei em itile, mi bon lungset lou a ipi nang bol ham ati tan ahi. Lilin in jong hitin ahin sei tan ahi. Hoi, kalungset lou nahipoi. Kahin mu masat ni a chu, na umchan a pat a chun kalungset nahitai. Hinlah, sei ding kati le, genthei chaga kahi jeh in, kakiphalam in, chule napan ahekhah ding kakichat jeh a kasei lou ahibouve, Hoi, ati tan ahi. Lilin in Hoineo koma, nangin jong hichan a neilungset ding kana gingcha pon ahi. Tuni hin kahechen tai, atipeh tan ahi. Lilin in jong, ken jong tuna pat in hinkhoa chengkhompi dingin kahin lungset e, ati tan ahi. Chuin Hoineo jong akipah val jengin, he o, kipah val e, tin Lilin chu akoijin akap tan ahi. Hoineo in, he o, kalungsetna neisanpeh tah jeh in kakipah e, tin Hoineo in jong Lilin koma chun asei tan ahi. Hiche ni a pat chun Lilin le Hoineo chu kilungset tah in, akingailu tah in hinkho ahin mangkhom lhon tan ahi. Ajing nikho Hoineo birthday ahi kit tah jeh in, birthday mang dingin aloi apai angaicheng akou khom in, birthday mang dingin akigo tauvin ahi. Hoineo hin birthday ni a lasa dingin Lilin hi adei lhen tan ahi. Lilin naonu chu alunghang in, Lilin ahung jao le kei jao lou ding kahi, ati tan ahi. Lilin in anaonu thusei chu ahetdoh phat in nommo asa lheh jengin ahi. Program a ajao nom tapon ahi. Program akipan tan, chuphat in birthday lasa dingin Lilin chu akou tauvin ahile, amu jou tapouvin ahi. Lilin hi lhase tah a lupna chunga atouvin ahi. Chuphat in Hoineo in ahung kouvin ahile, Lilin hi anom tapon ahi. Hoineo in, he o, nahung lou le kalhase ding ahi, atipeh tan ahi. Lilin jong chu Hoineo lhaset ding chu anom pon, lungthim nommo pumpum in ahung kipatdoh in ahi. Birthday lasa dingin phat ahin pe tauvin ahi. Chuin Lilin in jong asei tan ahi. Tuni nikho hin keiman peh ding jong ima kanei poi. Tuni a keiman kapeh thei pen chu, tuni nikho a Hoineo birthday a la kahin sah hi keiman kapeh thei pen chu ahitai, atin ahi. La chu asa tan ahi. Alasah chu angainom thei lheh jeng uvin, la chu athucheng agil in angai jouse alhasuh gam tauvin ahi. Chuin birthday chu ahung kichai tan ahi. Ajing kho ahung vah tan ahile, Hoineo hi gampam a nal jil dinga achena ding phat chu ahung lhung kit tan ahi. Lilin le Hoineo hi akingai lheh jeng hon in, akilungset lheh hon jeng in ahi. Akilungset lheh hon vang in, Hoineo hi chelou thei ahi talou jeh in, ama jong che ding in akigong tan ahi. Hahsa lheh jeng in ahi. Hoineo in jong, U Lin, nang dalha a gampam a che ding chu ama jong anom pon ahi. Hinlah chelou thei ahilou jeh in, che ding in ahung kigong chai tan ahi. Ache ding tah jeh in, inneipan jong Lilin koma, Nanaonu hi khopam chan beh naga thah apha hilou ham, ati tan ahi. Lilin in jong, Hinge hepa, gathah nange, atipeh tan ahi. Chuin Hoineo thah ding in ahin sol tan ahi. Amani jong tichun ahung kipatdoh hon tan ahi. Akilungset lheh hon jeng in ahi. Hinlah chelou thei ahi talou jeh in, Lilin in jong Hoineo chu alhahdoh tan ahi. Nao, nachena a dam in galhung in lang, pontho tah a nahung pan ding, nahin jil chai phat le in nahung kile kit, kana nga nga jeng ding ahi, ati tan ahi. Chujouvin Hoineo in jong, He o, kahin ngai val e, tin ahung kapdoh tan ahi. Hoineo in jong, He o, kei la chelou thei kahi tapon, che ding kahi tan. Kahung kile kit tokah a, ken uva nana um jeng ding chu o, atipeh tan ahi. Kahung kile phat teng, lungtup hon namolso theina din nana um jeng ding chu o, he o, ati tan ahi. Availhah in ahi. Kahung kile phat teng, ilungtup hon imolso hon theina din nana um jeng ding chu o, he o, atin availhah tan ahi. Amani jong chibai akibol hon in, ahung kilhadoh hon tan ahi. Thusim hichan in akichai tai. Thusim abul a pat a achaina chan hin ve a, hin ngai jouse achung cheh uva kipa thu kahin sei e.